Mngometulu, sithola indzaba lapha kutsi kunesihlobo sakho lesesilimele matima, noma ke lesalimala matima. Ungachazela umlaleli kutsi kwentekani? Angibonge, Nkosi. Kwathi ngeminyaka wa 2010, Nkosi, bekunemnaketfu ligama lakhe kunguSandile wakaMgometulu, abesebenta egontraki endzaweni yase-USA Distillers eBig Bend, Nkosi, lapho khona afike washonela khona ngalelo langa aqashiwe. Sikhathi bekubo 8 nakashona nabasitshela. Wabulawa liphayiphi khona lapha ngekhatsi eDistillers, Nkosi. Indzaba yahamba kanjani? Bantfwana sebanakekele kanjani? Wase uyabhadareka yini? Kwaba lukhuni, Nkosi, uma sathi nasithi siyayihambelela nababe lendzaba uma usaphila babe ekhaya. Hawu, basitshela ukuthi asambe siye ka-labour. Nasifika ka-labour basingcingcisa, basibhekisa lena nalena, Nkosi. Kwatise-ke ukuthi leli vela kaNgwane vele i-corruption isetulu. Sabheka lesayiswa lesayiswa lena, kwathiwa-ke hhayi, batawufika ekhaya batawubuka lokuthi vele khona yini into leyanjalo, wangcwatshwa yini lo muntu, babuke lelo thuna. Befika-ke vele, Nkosi, balibuka labaka-labour, balishutha, benta konke. Basitshela ukuthi hhayi, kutawulunga, kutawulunga. Kuze kube nginamuhla, Nkosi, kude lokwake kwalunga. Yagcina iphelele ebaleni. Nalabantu bashintshwa njalo njalo. Uyabona ukuthi wo lana abantu sebadlisiwe lana, khona into esebentiswe yona labantu labe basebenta khona lapho. Uma kunalelinye ejala kaMamba khona lapha nje, la sehlisa la senyusa, sinalo muntu omdzala, kwaphela yona le mali yokugibela. Usuke cabanga usuke ephonjwane uye khona le ndzaweni yaseMbabane ukuthi kudura kanjani, Nkosi. Kodwa abakubonanga konke lokho, bagcine nje bashiye khona lapho, Nkosi, kude lesakuthola. Bantwana baphi manje? Bantwana bakhona, ukhona umfana, washiya nje umfana munye. Uma abe sesemncane lejaha belanga 83, lishona ngalo 2010, mhla ka 27 October, Nkosi. Manje ke nyalo nifuna kusitakala ngani, eMngometulu, nize nitsinze lapha ehlelweni lema current affairs? Siyabonga, Nkosi. Lesikufunako, sifuna bulungiswa. Sifuna kwati ukuthi la kaNgwane nangabe umuntu alimele emsebentini, ngabe vele kungiko into ukuthi angabhadalwa, uma sibonile abaye bashawa dipanela khona emsebentini babhadalwa emva kwalo wakithi umfana, kodwa lona solo akabhadalwa lo ngalokuthi kuthiwa USA Distillers ayithintwa, yinto yabo bani leya labatiwako khona la kaNgwane. Ngakho-ke bathi ngeke izithintwe yona, wayi-expose sowusenkingeni. Ngifuna lokubona lokuthi vele, Nkosi, i-USA Distillers wa-expose usenkingeni yini. Ngiyathemba ukuthi nina ndasita ngokuthi igcine abhadalekile nalo mntwana akhone kufunza. Uma nyalo lo mntwana lomnyawutako kufuna ayofundza form 1, agcine abhadalekile uma le mali ifanele isite yena, Nkosi.